Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel Minecraft channel. Jadi kita akan membuat POV ke kemah di hutan. Let's go, jangan lupa like, comment, dan subscribe dulu ya. Simak keseruan videonya. Oke guys, jadi kemahnya itu kita mau ke sana dulu ya. Bukan ke sana, ke sini, jalan alur. Oke guys, kita teleport. Kalian skip aja ya ke hutannya karena agak lama. Oke guys, kita cari-cari posisi dulu. Jangan di sini dong. Jangan. Dicari di dekat hutan aja. Di mana ya enaknya katamu? Sini. Kita masuk hutan memang. Ada jamur. Wih, ada jamur. Yang bagus pemandangannya. Di mana, weh? Wih. Lu di mana? Oh, di sungai itu. Iya, ada sungai. Ada ini, jadi kita bisa ambil air. Dari sini. Terus kita camping-campingnya dari situ tuh. Nah, di sini. Mana? Ini. Oh iya. Oke guys, kita tuh sudah. Lah. Oh iya, lupa guys ambil bahan-bahannya. Oke guys, kita skip dulu. Oke guys, kita sudah punya bahan-bahan ternyata guys. Lupa kita ambil di kota guys tadi. Oke, kita bikin tenda warnanya kuning. Kok di sini sekarang? Oh, ih. Pantai loh. Iya, gak apa-apa. Pantai. Kita dekat pantai. Iya. Dandannya di sini aja nih. Enak nih, sini. Iya, di sini aja. Mancing. Kamu bawa pancing? Hah? Bawa pancing enggak ya? Iya. Bawa. Enggak. Aku cuma bawa satu, ya udah gak usah dah. Aku aja yang mancing berarti. Ayo di sini. Aku yang ngoles. Oke. Aku gak bawa. Gak bawa anu kuning. Kan aku suruh sudah. Kan kamu cuma nyuruh ambil koalias gitu. Tadi kan kamu disuruh tapi tadi kan sudah disiapin, ngapain masih disuruh kalau sudah hafal. Jangan besar-besar gak sih tandanya? Iya. Biar gak buang-buang. Hancurin ya dulu ya, aku mau bikin tenda kecil di sini. Nanti kasih ke aku ya sisa-sisanya. Jadi tendanya tuh cuman buat tidur, udah gitu doang. Buat tidur. Nah kan peralatannya di luar semua. Kamu mbak pintu? Enggak, pinter sekali guys sekarang Ilyas. Ini cuma segini doang. Ya iya kan tenda. Kan peralatannya dibawa di luar. Nggak dipukul aku. Udah deh, aku mau di bawah. Kak zombie sumpah. Zombie sumpah. Sudah gak sih segini aja? Iya, aku kurang. Marah bikin. Kau. Kau apa? Oh iya. Kau apa? Kan bisa ngambil punya orang. Kita ambil dulu ya teman-teman. Ini kayaknya kurang. Isiin punyaku. Ya sendiri bikin rumahnya. Maksudnya barang-barangku. Emang kamu gak bawa? Gak bawa. Guys, gak jelas ini orangnya nih. Gak jelas orangnya guys.
Hop. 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 Mancing doang kerjaannya. Siapa? Kau. Belum, aku gak mancing dulu kok. Aku masih mau bikin rumah. Mana awas? Aku lagi mau nganu. Oke, sudah jadi kita mau kasih tempat tidur. Aku gak tahu guys tempat tidurnya Iyas gimana, jadi dia gak bisa tidur. Mana anuin? Ya gak tahu kan kamu, aku kan gak bisa. Gimana sih? Anuin punya aku. Ya anu sendiri. Terus gimana cara buat kasurnya? Gimana cara buat kasurnya? Gimana cara buat? Oke guys, kita skip dulu. Oke guys, ini sudah selesai. Aduh, jadi kita mau taruh ini buat api unggun. Mana api unggunku? Ya, gak ada api unggun, ya udahlah. Gak ada api unggun guys, jadi aku mau mancing. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oke, oh my god. Oh my god. Oke, sini kita taruh di sini. Allah dede da dede da da dede da den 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 dan di do. Aku bawa makanan nggak ya? Aku cuma makanan satu doang. Kok nggak bisa makan? Oh, belum guys, belum lapar. Ilyas, kamu sekalian aja mati kamu. Wah. Oke guys, jadi kita mau jalan-jalan. Ilyas. Oh iya guys, aku lupa bawa ayam mentah, cuman ada ayam matang. Ini pun udah gak enak, udah basi. Kita harus ambil ke kota, kita harus lewat hutan. Duh, aku bawa nggak ya senter? Oh ini aku bawa. Ayo kita cari babi terus kita anu. Ayo, awas, ini tuh buat petunjuk. Kita taruh mana? Oh my god guys. Ya Allah, apa sih? Apa? Nggak ada sen. Ada aku kak. Tuh kasih. Jadi kalau kita gak tahu ada senter guys. Jadi Ada ayam kak. aku bukan nyari ayam, aku nyari api. Ah, Ayam. aduh, Woi cepetan. aduh. Sini. Yas, katanya hutan ini angker, jadi kita harus cepet-cepet Yas. Yas cari Yas, ada hantunya ini. Cepetan. Kakak. Aku udah nyari ayam. Udah nyari ayam aku. Aduh. Wow. Aduh, kita tidur yuk. Ayo. Aduh, sudah pagi guys. Udah pagi. Ayo kita pulang yuk. Belum kemana? Kita pulang yuk. Ih, ini. Yaudah yuk kita pulang. Pulang kemana? Ya pulang ke kota lah. Cepatnya. Ya kan kita cuman besok kita tuh udah sekolah tahu. Dadah. Kalau kamu mau nggak mau ya udah di sini aja bye. Aku mau pulang ke kota. Sama. Oke guys, kita skip dulu ya ke kota karena ini harus lewatin hutan belantara. Oke, kita skip. Aduh. Oke guys, kita sudah sampai. Yeay. Yeay. Kita sudah sampai ke kota kita. Kita tadi naik kapal, naik apa ya kak? Iya, sampai basah nih bajuku. Sama. Aku juga. Craft itu gampang. Ayo. Oke guys, sampai di sini dulu. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dah. Neng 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 neng.